Vous savez que cet homme-là s'est inventé une carte de lâche. Et il l'a vraiment faite, hein. Il l'a vraiment faite, il y a une carte de lâche, effectivement. J'en ai un exemplaire d'ailleurs. Ah oui, c'est bien. Oui, je l'ai toujours regardé. Et à la fin, il y a cette carte de lâche où effectivement le lâche ne peut pas prendre parti, ne peut pas effectivement défendre qui que ce soit. Et à la fin, il y a un carré vide où vous comprendrez que vu la lâcheté du propriétaire, il ne met pas sa photo. Ah. Mais il avait ajouté en dessous, hein, mais en cas d'ennui, vous pouvez mettre celle d'un ami. Le problème, c'est que en cas de problème, si vous sortez votre carte de lâche, évidemment, il faut beaucoup de courage pour le faire, donc vous êtes radié immédiatement et vous recevez une lettre anonyme, évidemment, pour vous le signifier. Voilà. C'est important. Vas-y, ma grande, à toi de jouer. Alors moi, j'avais préparé un poème. Alors on va rester, il est berrichon. Corsan était berrichon. Moi, je suis installée dans la Creuse. Notre camarade Béatrice Agénin est née aux confins du Berry et de la Creuse. Celle qui jouait ma fille dans Les Familles Formidables était creusoise. Donc voilà, tout à l'heure, on a fait une audition, il faut bien le dire. Une audition avec cet accent et j'avais préparé un poème pour Berrichon dont je viens de me rendre compte en regardant l'assistance que c'est une faute de goût monstrueuse. C'est une faute de goût monstrueuse, alors je vous préviens, j'ai honte. Surtout, ne pensez pas qu'il y a la moindre allusion dans ce poème à la moyenne d'âge de la salle. Parce que ça commence, j'ai peur. Quand on a trépassé la soixantaine et que la bricole elle est dételée, c'est mauvais goût. Donc, ça s'appelle Les cornes des autres. Et c'est Jean-Louis Boncoeur, que monsieur m'a fait connaître. Voilà, c'est Jean-Louis Boncoeur. Quand on a trépassé la soixantaine et que la bricole elle est dételée, faute de mieux, on aime à se rappeler ses ferdaines, ses amours. C'est comme ça que le père Twain, l'autre soir, en sa vieille au pied des landiers, se vantait de ses amours anciennes. Oh, qui disait, dans mon jeune temps, oh, y a pas à dire, tection du petit jeu, y avait pas pire. Crénom d'un chien, Mélie, dis donc, t'entends? Des cocus, j'en ai fait, oh, t'es tout de suite 200. Et la vieille continuait à broqueter sa laine, en faisant semblant de pas sourire. Et de l'avoir même pas sourcillé, ça les malissait, notre mère Twain. Et elle recommençait son antienne. T'accoutes pas! Vas-tu m'accoûter? Pourquoi tu fais la sourde oreille? Je peux bien te le dire, à Perzan. En termes 20 et 40 ans, 200 cocus que j'ai fait, ma vieille. C'est pour toi qu'on aurait fait autant. Alors la vieille, oh, 200 cocus? Oh, c'est pas disable. Oh, dame, c'est pas rien, hein, 200. Oh, sûr que j'ai été plus raisonnable, moi. Moi, des cocus, j'en ai fait qu'un. On va faire dans un autre registre. En hommage à Yves Doniot et à Jean de La Fontaine, alors je ne dirais pas le corbeau et le renard, je dirais le lièvre et la tortue, qui est un argot, qui est un langage imagé, on va dire. C'est pas le tout de se grouiller. Faut prendre un bon départ. Comme disait la tortoche, au gibelot, l'air peinard. Je te joue une thune tout sec, que je te gratte au poteau. Avec mes petits panards, et toi tes grands pinceaux. Ah ouais, t'es cinglé. T'as une poussière dans l'œil. Les deux doigts dans le tarin, je gagnerais. Dans un fauteuil, tu seras même pas parti. Je serais déjà au bistrot. Que dalle, fait la tortue. Tiens, je te joue l'apéro. Tout le trèpe s'en va chez le bouc. 10 gagnants, 10 placés. La tortue, 20 contre 1. C'est une drôle de pincée. Le kangourou qui se marrait dit... Moi, je fais le starter. File sa pogne dans sa fouille et sort son revolver. Attention, vous êtes prêts? Pas! Les voilà partis. Ou du moins la tortue, parce que le lièvre il se dit, je suis pas encore le gdu, il y a le bourguignon qui tape, je partirai à la fraîche en mettant le grand braquet.
Je m'en vais griller une sèche. Il s'installe, fait son pouls, glisse sur la moleskine, et la tortue se débine sans se frapper vers le but. Quand le gibelot il se réveille, il cavale sur la piste. Mais adieu son oseille. Pendant qu'il ronflaguait, la tortue, sans fortune, était près du poteau. Et le bas, d'une encolure. Alors, petite tête d'anchois, qu'elle lui dit? Tu gamberges? Je t'ai drôlement possédé malgré mes 50 berges. Et encore, t'es verni, t'as couru en maillot. Rends-toi compte que mes zigues, j'ai ma piole sur mon dos. Bon, alors je vais conclure. Alors je vais hardiment, quand même fraîchement intronisé, suggérer peut-être une intronisation post-mortem. Pour un homme qui a écrit une chanson, et quand je dis une chanson, c'est que j'ai vainement cherché partout sur Internet, il semblerait qu'il n'ait écrit qu'une chanson. C'est assez alésien quelque part. Et une chanson, peut-être un soir de pleine lune, à moins qu'il n'ait sévi sous un pseudonyme, je ne sais pas. En tout cas, voici, certains d'entre vous la connaissent peut-être, mais personne ne l'a enregistrée, cette chanson. Elle était écrite donc peu après Alphonse Allais, effectivement au début du siècle, pour Marie Dubas, qui ne l'a jamais enregistrée. Ça s'appelle Le gardien de phare et la négresse. Tout un programme, c'est un drame breton. Façon du Berry à la Bretagne. Et c'est Georges-Henri Moreau, Georges-Pierre Moreau, que je suggère donc si vous trouvez ça. Voilà. Donc un drame breton. A cappella. Le phare se dressait comme un i au large des côtes bretonnes. L'océan beuglait jour et nuit comme une vache qui moutonne. Les coups de mer tonnaient un à un avec un bruit de canonnade. Le vent de noroît chargé d'embrun postillonnait sa sérénade. Et les goélands aux abois goélaient comme des putois. Le gardien était jeune et beau, il vivait seul et pour se distraire, il attrapait les bigorneaux au lasso, c'était sa manière. Et quand les ténèbres tombaient, alors il allumait son phare, et les marins au loin pensaient « Ouh, il y a le gardien qui a le feu quelque part !» Et les courlis, dans leur dodo, courlissaient vivement les rideaux. Or, un soir seul, dans son grand lit, il contemplait avec tristesse sa grosse lanterne. Et il se dit, ce qu'il me faudrait, c'est une négresse. Il en trouva une. Ce fut un beau mariage, mais le soir, comme il croulait sur la boutanche, le marié était tellement noir que la négresse passait une nuit blanche. Et les merlans chantaient en chœur, on sent Merlande à son souleur. Mais une nuit, il vit dans un bateau, se promenant sous les étoiles, sa belle avec un matelot qui s'entraînait au viol à voile. Il grimaça, grinça des dents, et pour châtier la péronnelle, souffla son phare en s'écriant « Je suis pas là pour tenir la chandelle !» Et les bigorneaux, n'y voyant plus, se bigornaient à chaque coin de rue. Le lendemain, devenu fou furieux, il la saisit, ce fut atroce. D'un coup, il lui fit 3 bleus, d'un autre, il lui fit 3 gosses. Et saisissant à bras le corps, sa petite femme en bois d'ébène la balança par-dessus bord en s'écriant « La mer est pleine !» Et les morues qui avaient les foies moururent de peur toutes à la fois. Mais le lendemain, ô stupeur, les flots étaient noirs. Sitôt chacun pensa, c'est la faute au bateau qui jette leur ancre dans l'onde. Que nenni! La vérité, je vous l'apporte, notre négresse, c'est notoire, avait des teints. Et la mer morte flottait maintenant sur la mer Noire. Tout ça pour en arriver là. Et le gardien, désespéré, se jeta dans les mots croisés.
soir, tout le monde dehors. Je suis fatigué, je vais me coucher. Non, on va boire un café, boire encore de l'alcoolisme. Hein. Il faut faire ça. Vraiment, je suis enchanté absolument. C'était un bonheur, évidemment, de retrouver Annie. Et dans ces circonstances, et ici, parmi vous, voilà. Donc, c'est ce que j'appellerais une bonne soirée. Merci infiniment à tous. Merci. Merci.